adalah medan yang harus kami lalui untuk sampai ke tempat pemukiman masyarakat di Talang Unggar. Talang itu adalah permukiman yang adanya di tengah kebun atau tengah hutan. Jadi masyarakat berpindah ke situ untuk berkebun. Jadi hari ini kami ingin menyampaikan bantuan karena mereka juga bisa dianggap terisolir, nggak bisa keluar. Jadi biar kami yang datang. Cayo. Dusun Talang Unggar, RT berapa? RT 12, Kelurahan Rupit, Muara Rupit. Jadi kami datang ke siko, mungkin lah ado yang tahu tentang Pak Camat lah survei ke siko, ya. Nah, perkenalan dulu, aku Bu Lia Sarip, bini Pak Bupati. Mungkin ado bae yang dak tahu Bupati masih dudo lah ado bini, gitu. Lah bebini lah ado anak. Lah ado anak setahun setengah, yo. Jadi, pertamo menyampaikan salam dari Pak Bupati, salam untuk masyarakat Talang Unggar. Mungkin lain waktu, lain kesempatan beliau jugo akan ke siko. Karno cak mano bae, nak di Rompok, nak di Talang, kamu adalah bagian dari Muratara. Artinyo tetap masyarakat Muratara. Apo hak wong Muratara dapat, kamu jugo berhak dapat. Jadi Pak Camat, Pak Lurah, aku minta tolong, apopun bentuk pelayanan atau bantuan, tolong dusun ko disampaikan jugo. Jangan sampai nyo lah jauh ditinggal pulo. Jadi tadi kami naik motor, Bu, aku nguno motor dewek, nah keli lah dewek, rese nian. Jadi biar kami pacak meraso bahwasanyo selamo ko tadi yang kamu raso tu macam tu. Jadi biar kami jugo tahu. Jadi bagi masyarakat lain yang jalan sekedar belubang sikok duo lah protes, banyak-banyak bersyukur. Masih banyak dulur kito yang dak pernah protes tapi jalannyo luar biaso. Jadi aku salut dengan kamu yang ado di siko, tetap rukun, tetap kompak. Kalau ado apo-apo sampai dengan Pak RT, Pak RT nyampai dengan lurah. Ado sebelumnyo wong kesehatan ke siko, Bu? Posyandu ado, ya? Ado, ya. Jadi jangan sampai dak katek pelayanan. Bersyukur jugo kamu diam di Talang, kini wong kota banyak nalak dusun, banyak nalak utan, nak larai jak corona. Nah, kamu bersyukurlah dengan Tuhan yang ado tengah utan ko, insya Allah aman jak corona.